Amagwini gogo Parafini insizwa yakwaNdaba. Ikhona lento kuthiwa inyoka elala abantu, kunabantu abazibuzayo. Bayikhona ethiwa inyoka elala abantu, inyoka ithatha igazi labantu, inyoka. Bayazibuza abantu engekenzeki ukuba laa nto yenzeka kanjani. Abanye bayazibuza uba ikhona le nto kuthiwa uthenga umntu, yenzeka kanjani, umntu umthenga kanjani. Umntu iyenzeka loo nto leyo, umntu akuphe imali kanti le mali uyithandazele ngohlobo lwakhe azothatha iintlahla zakho. Ikhona loo nto leyo, awumazi uqale wathini, uthandaza wathini, nje bekupha imali awuyazi. Ikhona le nto kuthiwa umntu uyakwambathisa, akunike impahla ebeyinxibile, ukumbathisa ngeento zakhe. Ikhona le nto leyo, bayazibuza uba yenzeka kanjani. Ikhona uba ziimpahla zalaa mntu lowa ebezinxibile, uyakunika ngoku uyakupha, uyakwambathisa ubumnyama bakhe, akuthathele iintlahla zakho, ukubonile ukuthi wena unentlahla. Yenzeka kanjani le nto yokuba umntu athathe intlahla yakho? Uxelelwa yile nto yakhe uba pha lo mntu imali, thenga lo mntu utywala, uphinde umphe imali. Uzothi enkosi, wena uze nale mali yakho sowuxelile ukuthi uyothenga abantu, uyopha abantu imali. Wazothi enkosi, uthathe iintlahla zakho. Ikhona loo nto enjalo, ikhona iyenzeka. Amagwini Thokozani gogo Parafini.